Amado Hijo, amada hija del Altísimo, esta noche no es una noche más. Oh no, parece una noche común, una de esas donde el cansancio pesa y el silencio llena la casa, pero en el cielo hay movimiento. Esta noche algo sagrado va a pasar, no porque lo busques con fuerza, sino porque lo recibirás con fe. Mientras muchos cierran los ojos sin notar que Dios está descendiendo para escuchar a sus hijos, el Espíritu Santo se está paseando suavemente entre nosotros, buscando corazones sinceros. Tú no llegaste aquí por casualidad. Has sido llamado a este encuentro divino escondido en la rutina. Tu anhelo del toque divino te trajo aquí. Y el cielo está de fiesta porque te encuentras con tu Padre una vez más. Tal vez pensabas que solo ibas a orar antes de dormir, pero en realidad, tu Padre te ha traído ante su trono, donde Él mismo será quien ministre tu alma. En esta noche, algo profundo va a ocurrir dentro de ti, no fuera, sino en lo secreto, donde solo Él puede entrar. Tu habitación se convertirá en santuario, tu respiración en incienso, tus pensamientos en cántico silencioso que sube hasta su trono. Mientras tú hablas, Él te escucha con atención de Padre, y mientras callas, Él te llena con su paz. Así que, Hijo de Dios, apaga toda preocupación, declara en los comentarios: en este momento santo me entrego en los brazos del Señor. Al escribir esta declaración cesará todo viento contrario que aún jalaba de ti hacia las cuestiones del mundo, y te depositarás en lo eterno. Y suscríbete, y sigamos de la mano este viaje juntos por las insondables profundidades del amor de Dios. Suelta y deja ir, y permite que el Espíritu Santo te envuelva como un manto suave y convierta a tu alrededor en un altar invisible. Porque, mientras muchos duermen, tú vas a tener un encuentro con el Señor. Él no viene con estruendo ni con relámpago esta vez. Viene con ternura, con voz de susurro, a depositar en tu interior la paz que el mundo no puede dar. Bienvenido a este instante donde lo eterno se encuentra con lo humano, donde lo común se vuelve altar. Bienvenido a un encuentro íntimo con Dios. Padre amado, fuente eterna de toda luz y misericordia, en este momento sagrado de la noche, elevo mi alma delante de ti, como ofrenda grata ante tu trono. He llegado al final del día y traigo conmigo todo lo que soy. Mis pensamientos dispersos, mis emociones agitadas, mis deseos más profundos y hasta mis dudas más pequeñas. Todo lo coloco a tus pies, porque solo tú sabes lo que debo conservar y lo que debo soltar. Quiero, Señor, apagar el ruido del mundo y encender el silencio donde habita tu voz. Quiero cerrar los ojos al cansancio y abrir el corazón a tu presencia. Espíritu Santo, ven y muévete en mí como viento que refresca, como fuego que purifica, como agua que limpia. No quiero terminar el día sin sentirte respirando dentro de mí, guiando cada pensamiento hacia la paz. Hoy vengo ante ti con gratitud. Agradezco, Señor, cada momento vivido, incluso los que no entendí, porque sé que en cada experiencia hay una enseñanza y en cada silencio una revelación. Tú, que conoces mis caminos mejor que yo mismo, sabes dónde he tropezado, dónde he temido y dónde he avanzado con fe. Te entrego, Padre, las conversaciones del día, los gestos que hice con amor y los que hice con prisa. Te entrego mis palabras, las dulces y las torpes, las que construyeron y las que quizás hirieron. Purifícalas todas en el fuego de tu Espíritu, para que nada quede sin redención. No quiero irme a dormir con cargas, sino con la liviandad del alma reconciliada contigo. Espíritu Santo, entra en cada rincón de mi mente donde se escondan pensamientos sin sanar. Toca con tu ternura los recuerdos que me pesan y transforma la tristeza en sabiduría. Lléname de calma, esa calma que no depende de circunstancias, sino de la certeza de que estoy en tu presencia. Que esta noche no sea solo descanso del cuerpo, sino renovación del alma.
Que mi habitación se vuelva un templo y mi cama un altar donde se consuma toda preocupación. Que tu ángel acampe alrededor de mi casa y selle con tu fuego santo cada pared, cada ventana, cada puerta, pero también cada pensamiento, palabra, acción, cada mente, cada cuerpo, cada corazón. En este instante me abandono en ti, Padre amado, sabiendo que, mientras mis fuerzas se detienen, tu espíritu sigue obrando en lo invisible. Tú eres mi refugio, mi paz y mi propósito. Tu dirección evita que mis deseos se dispersen como hojas al viento. Espíritu Santo, sopla sobre mi interior, limpia el polvo del querer humano y revela el brillo de lo que realmente importa. Señor, tantas veces he querido cosas que pensé que eran bendición y luego entendí que solo eran reflejos de mi impaciencia. Por eso ahora con humildad te digo, no quiero seguir los impulsos del ego, quiero seguir el pulso de tu corazón. Purifica mis deseos, Padre, uno por uno. Si alguno nace del miedo, disuélvelo. Si alguno brota del orgullo, quebrántalo. Si alguno se levanta del pasado, redímelo. Haz que todo anhelo en mí sea reflejo de tu sabiduría eterna. Enséñame a no desear lo pasajero, sino lo eterno. Cada deseo, Señor, es una semilla. Siembra en mí solo las que darán fruto de amor, paz, mansedumbre y fe. Si alguna de ellas es cizaña, arráncala con tu misericordia antes de que me lastime. No permitas que mi corazón adore lo temporal, sino lo divino que permanece. Hoy suelto el control. No quiero manipular los tiempos ni las respuestas. Tú sabes cuándo, cómo y con quién. Yo solo sé confiar. Espíritu Santo, transforma mi ansiedad en adoración, mi expectativa en paciencia y mi voluntad en obediencia. Toma cada sueño mío y sopla sobre él. Si debe florecer, que florezca con tu bendición. Si debe morir, que muera con tu paz. Que nada permanezca en mí que no esté alineado con la perfecta voluntad de Dios. Y así, mientras el silencio de la noche me envuelve, mi alma se vuelve transparente ante ti. Ya no tengo secretos ni reservas. Mi ser entero está a la vista de tu espíritu. Y en esa claridad encuentro descanso, porque sé que tu fuego purifica, pero nunca destruye. Refina, pero no condena. Limpia, pero también renueva. Gracias, Señor, por escuchar esta confesión silenciosa del alma. Gracias por comenzar a transformar mis deseos en oraciones puras. Y gracias por recordarme que el milagro comienza cuando el alma ya no lucha, sino que se rinde. Ya no quiero discutir con el destino, ni cuestionar el tiempo, ni aferrarme a lo que no me pertenece. Hoy me entrego, Señor, no como quien se resigna, sino como quien confía, porque rendirse ante ti no es perder, es ganar la paz que el mundo no puede ofrecer. Espíritu Santo, enséñame a dejar de resistirme a tu obrar. Tú conoces cada paso que doy, incluso los que intento esconder. Sabes dónde me detuve por temor y dónde avancé sin fe. Por eso, esta noche declaro que mi voluntad se une a la tuya. No quiero avanzar sin tu luz, ni detenerme sin tu señal. Rendirme ante ti no es debilidad, es sabiduría, porque solo tú ves lo que está detrás del mañana. Solo tú sabes qué caminos conducen a la bendición y cuáles al desvío. Yo solo puedo ver lo inmediato, pero tú ves la eternidad. Toma mis pensamientos, Señor, y hazlos reposar en tu mente divina. Toma mi corazón y hazlo latir al ritmo de tu amor. Toma mis manos, mis palabras y mis pasos, y úsalos para tu gloria. Que no haya en mí obstinación, sino docilidad. Que no haya ansiedad, sino confianza. Que no haya deseo humano, sino propósito celestial. Espíritu Santo, si he tratado de controlar mi vida, si he querido forzar lo que debía esperar, te pido perdón. Desarma mi orgullo con tu ternura. Enséñame a esperar sin desesperar, a caminar sin saber, a confiar sin entender. Hoy me rindo, pero no en derrota. Me rindo en fe, como el barro se entrega al alfarero.
Así mi alma se entrega a tus manos. Haz conmigo lo que quieras, Señor, porque lo que tú haces siempre resulta en bien. Si algo debe cambiar, cámbialo. Si algo debe quedarse, afírmalo. Si algo debe morir, permíteme despedirlo con paz. Pero en todo, que se haga tu voluntad y no la mía, porque en ella no hay pérdida, hay propósito. Así, Señor, descanso confiando, incluso cuando no veo, soñando, y que mientras duermo, tu espíritu me sostenga y me forme a tu imagen. Padre amado, que cada palabra pronunciada ascienda como incienso agradable ante ti, y que tu paz, esa que sobrepasa todo entendimiento, permanezca con nosotros hasta el amanecer. Gracias porque nos has escuchado, gracias porque nos has abrazado, y gracias porque has obrado aún en el silencio. Espíritu Santo, cúbrenos ahora con tu luz, y permite que cada corazón que ha orado se levante renovado, fortalecido y lleno de fe. Que donde había cansancio, haya descanso. Donde había duda, haya certeza. Donde había soledad, haya encuentro contigo, Señor. Y antes de cerrar este momento sagrado, suscríbete y únete a esta familia de oración que cada día busca al Padre con amor sincero. También te invito a dejar en los comentarios: Jesús, me quedo en tus brazos esta noche. Una declaración de fe que hará temblar tus temores más profundos y sellará la protección de Dios. Además, al depositar con fe tu declaración en los comentarios, también estarás provocando que este video llegue a otras almas esta noche. Ellos también necesitan tener este encuentro íntimo con Dios. Que la presencia del Altísimo te acompañe a ti, a tu casa y a toda tu familia. Dios te guarde y te dé descanso pleno. En el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén.